Partai Gerindra ingin ada koalisi besar pemilu 2024. Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Habibur Rahman, berharap ada koalisi besar untuk menghadapi pemilu 2024. Ia ingin koalisi yang saat ini dibentuk partainya bersama Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB dapat bertambah partai politik lain. Hal tersebut disampaikannya di Kompleks Parlemen Senayan Jakarta, Kamis 2 Februari 2023 lalu, merespon kunjungan Partai Nasdem ke Sekretariat Bersama Gerindra PKB beberapa waktu lalu. Menurutnya, bagus-bagus saja jika para pihak partai politik saling bertemu. Demikian juga jika antar koalisi saling bertemu satu sama lain. Gerindra menurutnya juga menginginkan adanya politik tanpa perpecahan untuk menghadapi pemilu 2024. Diingatkan dia karena masa satu tahun lagi menjelang pemilu 2024, maka koalisi pun masih belum ada yang pasti. Namun, ia berharap kerukunan harus dijaga. Sebelumnya, Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB dan Partai Gerindra telah membangun koalisi pemilu 2024. Kedua partai politik ini telah membentuk sekretariat bersama beberapa waktu lalu. Sementara Partai Nasdem membangun komunikasi politik membentuk koalisi perubahan bersama Partai Demokrat dan Partai Keadilan Sejahtera. Sedangkan Partai Golkar juga sudah mendeklarasi Koalisi Indonesia Bersatu bersama Partai Persatuan Pembangunan dari Partai Amanat Nasional. Hanya PDI Perjuangan yang mengumumkan secara resmi akan berkoalisi dengan siapa. PDIP tercatat sebagai satu-satunya partai politik yang bisa mengusung calon presiden sendiri pada pemilu 2024.